Remi ja... Ja Rasti. Ja täna on meil siis tulemas selline üpris eepiline striimiõhtu, kus ma olen siis nii-öelda Rastil külas ja meil on kaks PlayStation 4 ja muidugi muus headset Razerid raisk. Ja mängime täna terve õhtu ja arvatavasti päris pika ööseniga Destinyt. Random guys. Ja... Võibolla teeme ka Vault of Glassi, ehk siis seda mitmetunnist reidi. Kindlasti tulge vaatama, kuna meil on alkoholi ja see ei, alkohol kunagi ei tee head lõppu sellele. Stream põhimõtteliselt käibki vist juba, me ei tea, mis kell me paneme selle, arvatavasti kohe panemegi tööle. Ja jah, jätame multi-twitchi, no kui paneme mõlemad streamid tööle, multi-twitchi tööle ja... Saate seal vaadata mõlema striimi. Aga näeme seal. Tavai.